Жабо диэн киэргэли 18-10 үйэҕэ Франция дойдутугар аан бастаан тиктэн кэппиттэр эбит. Күн бүгүн сахалыы таҥаһы кытары дьүөрэлээн, биһиги сахалар эмиэ кэтиэхпитин сөп. Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр, бүгүҥҥү Саха таабатаһуох биэриигэ биһиги талба талааннаах иистэнньэҥ Лена Сидорованы кытары бу жабону хайдах тигиэххэ сөбүн туһунан көрдөрүөхпүт. Үтүө күннэн Лена. Дорообо. Дьэ, жабо көрүҥнэрэ элбэхтэр. Онуоха дьэ сүрүн ханнык жаболар баалларый? Онтон интернети көрдөххө классическай диэн баар эбит. Быһытарги. Таҥастан оҥоһуллар. Бантовай диэн баар эбит. Лентаттан уонна кружевной диэн баар эбит. Кругубаттан. Кругубаттан. Бүгүн бүгүн биһи кругубаттан оҥорон көрдөрүөхпүт. Уонна дьэ бу жабону дьахталлар эрэ буолбакка былыр эр дьон эмиэ көстүүмнэрин кытары бу курдук эккэтэллэр эбит. Уонна бу киэргэли биһиги сахалыы таҥаһа кытары эмиэ дьүөрэлээн кэтэбит. Уонна эссе туу кытары кэтиэххэ сөбүй? Ханнык баҕар торжественнай мероприятиеҕа маҕан таҥаһы киэргэтиэххэйин маҕан рубашканы это простой таҥас буоллаҕына ону киэргэтиэххэйин уонна бу ретро стильгэ эмиэ барсар дии саныыбын холобур бу курдук маҕан дьуппаны уонна эмиэ бу рубашканы кытары бу курдук жабоны илиниэх көһөп буоллаҕа дии Лена онтон дьэ бу жабоны тигэрбитигэр биһиэхэ ханнык материаллар наадаларый уонна дьэ хайдах быһыылаахтык биһиги үллээн киирэн барабытый тиктэн киирэн барабытый Дьэ, аҕалыырбытыгар бу маннык лоскуйдар наадалар, основатыгар боростуой да таҥас булан син иһигэр кини көстүбэт. Онтон кругуба лоскуйдара эбэтэр маҕаһыынтан атыылаһар буоллаххытына примерно 4 сантиметр наада. Аҕыйаҕа битти. Уонна бу маннык атласная лента баайарбытыгар Уонна киэргэтэрбитигэр маннык кипернай лента буолуон син уонна халадаай өҥүтүнэн эмиэ маннык лентанан киэргэтиэххэйин. Уонна брошь туттуоххайын эбэтэр кыраһыабай баҕайы тимэх баар буолар. Оннуга эмиэ туттуохха иһин. Биитэр бу курдук бэйэлэр эмиэ тигиэхтэрин сөбөбүтчи тимэҕи уонна дьэ бу оҕуруоларынан араастаан киэргэтэн дьүөрэлээн биэриэхтэрин сөбөбүт. Дьэ аан бастаан бэлэмнэнэрбитигэр биһиги материалларбытын атыыластыбыт. Ол кэнниттэн киибин оҥорор буоллахпыт. Хас детальта турар дьэ бу жабобут. Дьэ киип оҥорорбутугар циркулунан Икки круг оҥоробут. Биир круг радиуһа 10 сантиметр, иккис круг 18 сантиметр. Уонна маннык полоска гына быһабыт, ол кыра аҥаарын ыламмыт, дьэ киэп оҥостобут. Иккис детальбыт основата устата 13 сантиметр, аллараатта 11 сантиметр, үһээтте 8 сантиметр. Көнө да буолуон син, треугольник да буолуон син, төгүрүк да буолуон син, бэҕэт баҕараргытынан. Дьэ бу икки деталынан үлэлээн барабыт. Лоскуйбутун ыллыбыт. Уонна 1 сантиметр припускалаах быһабыт. Онтон Быспыт маннык буолар дии. Ити буолла. Онтон кругубабытыгар ууран эмиэ биир сантиметр припускалаах быһан ылабыт. Үс маннык деталь наада. Биһиэхэ. Барыта тэҥ буолар да? Барыта тэбис-тэҥ. Бары тэбис-тэҥ. Онтука быспыппыт быһыталлар дии. Бу курдук кругуба биир, иккис, уонна үһүс. Дьэ бу курдук үс. Сүгүнүгү быһабыт. Онтон дьэ салгыы. Онтон бу кытыылары ис диэки маннык зигзагынан тигэн кэбиһэбит. Бу лицевой өттө көстүүтэ үчүгэй буолар гына. Үс кылгас кырыытыттан уонна бу хаамай уһун кырыытыттан туохтуйбут. Зигзагтыыбыт. Аха, зигзагынан маннык бүк тутан баран тиген кэбиһэбит, бэлэмниибит. Үһү бэлэмнээтибит. Основабытын эмиэ үт оннук ис диэки маннык бүк тутабыт. Онно зигзагынан үс өттүттэн эмиэ бу уһун, уонна аллараа өттүттэн зигзагынан бэлэмнээн тигэн кэбиһэбит. Сөп. Ол зигзагтаах бүк тутуллубут өттө бээн диэки буолар. Сөп. Ис өттүтүгэр. Аах бээн диэки бу жабо тигэр өттүбүтүнэн буолар. Өттүбүтэр хабан кэбиһиэх буллаани. Кэрэ тигэн көрдөрүөх кара. Чээрэ. Массыынабытын зигзаг режимигэр туруордубут. Уонна бүк тутан баран тикпитинэн барабыт. Оны бу сүрүн материалыгар ханнык баҕар таҥаһылык хөп диэбитин дьи? Ханнык баҕар таҥас басса. Лена, бу классическай уонна куруһуба жабоны тигэр уратылаах буоллаҕа дии. Быһарга эмиэ уратылаах. Холобур, бу буоллаҕына классическай жабо барыта биир материалтан тигиллэр буоллаҕа дии. Көстүүтэ основательный соҕус. Ол иһин бу кытаанах буоларыттан икки хос тиийэххэ иһин икки хос оҥорон. Ото бу кружевабыт нарын соҕус буолар дии. Оччоҕуна ол иһин бу биир слой ылаһатыыбыт. Бу классическай жабо төһөлбөх материалтан тигиллэн тахсары уонна бу быһаргытыгар эмиэ төкүнүктүү быһаҕытты битер хайдахту. Бу эмиэ төкүнүктүү круг быһыллар. Уонна үһэ өттүнэн ойо быһыллар. Онно оннук икки детали холбоон кэбиһэҕин, кыра отрезок хааллараҕын, онон тиэрэр гына. Онно ол тиэрбит сиргин кэлин көстүбэт гына тигэн кэбиһэҕин, өтүктүүгүн. Онно бу маннык форманы биэрэҕин. Киэргэлгэ бу хинньигэс кружево бассаар, контрастнай буолуон сиэн, ону бэйэбит дьүһүммүтүттэн эмиэ көрөбүт. Холобура, киһи дьүһүнүгэр контрастнай өҥнөр бааллар дии. Хап-хара баттахтаах, муус маҕан эрэйдээх дии. Оччоҕуна контрастнай дэнэр. Онно эмиэ контрастнай отделка бассар. Уонна ханнык кытары кэтэргин эмиэ хайаан көрөн Дьэ, хахалар ону хатыыллар өҥү дьүөрэлииргэ. Ону былыргы да хартыынаны, хаартыскалары ону көрөн туохтуохха иһин үтүктэн ди. Дьэ, аха, тиккиэххэ иһин. Дьэ, бу кругубаҕа лицевой уонна изнаночнай өттүлээх. Ону лицевой өттүн бу выпуклай соҕус ойуулаах буолааччы. Онон билэҕин. Кружевабытын тигэн бардыбыт. Куруһубабыт икки ойоҕоһун уонна аллараатын бүүрэр буоллахчы. Көстөр Дьэ бу үс өттүттэн зигзагынан тиктибит. Үс деталь, кругуба уонна основабыт. Аны билигин бу сборкатын оҥоробут үһээттүн сборкатын. Бу маннык маннык буолар. Ол оҥорорбутугар икки прямой строчканы туда-обратно оҥоробут үһээттүгэр. Режим ханнык туруорар Лена? Көнө, көнө строчка буолар. Онна строчката уһун. Маннык уонна рядом параллельно икки строчка оҥорор. Бу маннык режиминэн тиктэхпитинэ, биһиэхэ туох табыгастаах буоларый? Блин, тардан ылабыт. Ага. Биһи бартын түргэнник оҥорохтун наада ди. Время кэмчи. Аныгы үйэҕэ ол иһин биир өттүттэн бу хаппытын ыллыбыт. Бу икки строчка буолла ди. Ону биир өттүттэн Эмиэ саппытын. Икки саппытын ыллыбыт. Оны маннык тардан кэбиһэбит. Ровно бу киэппит кэтитин хаҕа примерно алларааттан 3 сантиметр курдук тэйэбит. Уонна бу маны маннык тигэн кэбиһэбит. Ол размерын размерыгар диэри маннык тардан кэбиһэбит. Алларааттан 3 сантиметр диэки. Биһи барын биһи тикпиппит билем. Бу материалбыт биир кости тул өттүн зигзагынан тикпиппит. Уонна билигин дьэ бу үрдүтүгэр бастакы куруһубабытын тигибит. Алларааттан хаҕалыыбыт, көрөбүт, бу ханнан лицевой өттүн бэйэбит диэки, основабытын лицевой өттүн кэннигэр тутабыт сөп. Бу бүк туппут сирбитин бэйэбит диэки, уонна ону кругованнан хабабыт эмиэ. Лицо, лицо. Сөп. 3 сантиметр алларааттан тэйэбит уонна кыратык маннык полукруг курдук аллараа түһэр курдук оннук. Уонна бу маннык английскай булавканан бастаан туттарабыт. Исэнэрбитигэр табыгастаах буоларын курдук. Маннык туора. Туора тут сиикпит сиикпититтэн маннык туора туттахпытына иннэннэн да көтүөххэ иһин. Маннык буолла. Үрдүнэн зигзагынан сүүрдэн кэбиһэбит. Аныгыскыны уураргар бу маннык бу сиигин хабар гына маннык уураҕын дии. Дьэ бу иккис куруһубабытын уурарбытыгар биһиги туохха болҕомто ууруохтаахпытый? Эмиэ бу размер киэппит размерынан маннык тардан кэбиһэбит уонна Ону эми үс сантиметры үйэ барабыттуу биитэр манна туохха сүр болҕомтону уурабытый? Манна бу сиигин хабар гына манна куурабыт үрдүнэн диye. Киэргэтэрбитигэр бу манан кытыытыгар куруһуба да киириэн сиин. Дьоннор бээлэрэ вкустарынан улартан киэргэтэн биэриэхтэрин син. Бу куруһубаттан жабону тигэргэ киһи төһө бириэмэни ыытар эбит дии санаатыҥ? Биир час иһигэр тиийэх эбит. Биир час иһигэр тиийэҕин. Уонна бу материалбытыгар биһиэхэ төрдөн сантиметр куруһуба наада диэбитин дии. Онтон бу классическай жабону тиктэргэ төһөлбөх биһиэхэ материал ирдэнэрий? Онтон примерно оннук же. Примерно оннук. Кэтитэ уһун буллаа дии. Кэтитэ улахан буллаа дии. Туһанабыт. Пока тикпэппит, иккиһи уонна үсүһү маннык тардан баран, сборкалаан баран ууран көрүөхпүт, тэҥ буолар гына. Үөһэттэн аларааттан тэҥ буолар гына. Так, аны буллаҕына. Нарын буолан, тигиргэ эмиэ киһи болҕомтолоохтук олорон истинэр ордук буоллаҕа дии. Дьэ бу истэн Биирдэ сыстыҥ даҕаны көтүрэргэ уонна иккистээн тигэргэ бу материалбыт алдьанан эбэтэр туохтан тахсан хаалыан сөп. Ол иһин ити өлбөхтө булавканан туһанабыт. Бэлэмнэнэр үлэ бэлэмниир үлэтэ өлбөх. Онтон жабону өссө ханнык материалтан тигиэххэ сөбүй? Атлас барар, платьяҕыттан көрөн. Холобура простой, сиитэ сиин платьяҕа эмиэ оннук материал барсар, однотонная инде, кругуба барсар, бээтин өҥүнэн. Оттон бархат игин буоллаҕына, онно бархаты киллэриэххэ иһин, куруһубаны киллэрэҕин. Биири тикпиппит, иккини бэлэмнээтибит, пока тикпэппит, ууран көрөбүт бастаан дии. Бу расстояниета тэҥ буолар гына маны арыычча тандан биэриэххэ. Дьэ, бу маннык хөп буолла, көрөбүт. Уонна манна эмиэ английскай булавканан кытыыларын туттара туора тутабыт. Сиикпититтэн туора иннэнэн көтөн хаалар гына дии. Гынабыт. Уонна зигзагынан бу иккиспитин тигиэхпит билигин. Эмиэ бастаан тикпиппитин курдук техникатын уларыппаккабыт зигзаг режиминэн жабуубут иккис киэргэлин. Эмиэ оттото арыычча аллараа барар, полукруг буолар. Полукруг курдук тигэбит да. Оччоҕуна көмүскэнэ буолбакка арый хамсатан биэрэр буоллахпыт Оттон онтун эмиэ киһи киһи бээтин стилиттэн уонна сирэйиттэн холобура сымнаҕас черталаах дьоҥҥо төгүрүк холус бассар тумана скругленный диэн если острые черты то можно прямые линии применять Оччоҕо маннык сырай быһыыта бу жабуох эмиэ оруол оонньуур эбит да. Үөһээбитин урарбытыгар бу үһээттүн маннык тиэрэ тиэрэр сиигинэн оҥоробут. Кэннигэр тутабыт бу. Аха тоҕо? Бу тиэрдэхпитинэ үчүгэй өттө көстөр гына. Сөп. Дьонон жабону тиктээччилэр эһиги бу саамай бүтэһик куруһубаҕытын тигэргитигэр исэттиттэн тиэрэргитин умнумаҥ. Иһэттэ маннык көнө буолуо. Көнөтүк барабыт. Режиммит иһин биир зигзаг да? Режиммит зигзаг, тоҕо диэтэххинэ маннык сборкалаах тип. Ону бартын тигэн кэбиһэртин. Маннык тиэрдибит. Бу инньэ. Наһаа үчүгэй буолан эрэр дьэ. Бу кэннэ. Бу маннык буолар. Аны туран качестволыыбыт. Бу өттүлэрин илиигинэн ылан ис диэки маннык туттаран биэрэҕин. Бу таҥаскар. Бу маннык. Бу маннык. Бу кытыыларыҥ. Аһара иһдьибатын курдук да. Бу тиктер туттарбыккын дии. Итинник оҥоһуллар. Оччоҕуна бу аккуратный буолар дии кытыыта. Онтон бүтүһүгэр биһиги дьэ бу моонньубутугар баайар лентабытын тигэр буоллахпытчы. Примерно 70 сантиметр буолар. Маннык. Наискосок быһабыт, оччоҕуна. Силиэнэ хаалбат. Уонна маннык кэннитигэр тутан ортотун булабыт. Уонна бу кэннитигэр эмиэ манна ортотун булабыт. Уонна үчүгэй өттүн бээбит диэки маннык тутаммыт тиийэн кэбиһэбит үөһээ өттүнэн. Оччоҕуна мантыгабытын эмиэ туттарабыт, уонна лентабытын эмиэ туттарабыт. Оччотугар дьэ жабобут бэлэм буолар. Тирем тигэн көрдөрөбүт Талина эбэтэр кытыытын туттаран баран ду. Лентэтин тигэрбитигэр ханнык сииги тутуһабытый биһиги? Көнө сиигинэн тигэбит. Кэннититтэн тутабыт, атлааһынан бээбит диэки тутабыт. Уонна бу маннык көнө сиигинэн үһээ өттүнэн сүрдэбит. Сүрдэн кэбиһэбит. Кытыы кытыыга тутан. Биһиги биэриибит уһуна 25 мүнүүтэ. Бу кэм устата Лена бу курдук жабону тиктэ, бэлэм оҥордо. Лена дьэ бу жабону оҥорорго киһи саамай сүрүнэ туох болҕомто ууруохтааҕый? Бэйэн кэтэр халадаайгыттан, онтон стилиттэн, өҥүттэн, онтон көрөҥҥүн өҥүн талаҕын уонна оҥороҕун. Холобура, көнө формалаах маннык острай чыттаалаах киһиэхэ бассар, онтон төгүрүк оһоҕос формалаах сымнаҕас чыттаалаах киһиэхэ бассар, онтон көрөн тохтуйбут. Уонна бу киэргэл хайа баҕар таҥаһы кытары барсыан сөпчи. Сахалыы таҥаһы да кытары кэтиэххэ сөп, эбэтэр бу эппиппит курдук ретро стильгэ эмиэ барсар буоллаҕа диэн. Уонна тигиллиит эмиэ бэрт судургу, борсуйбут диэн Лена, уонна дьэ эһиги бу талба иис түмсүү бу күннэргэ биэҕит үлэҕитин көрдөрөр быыстапка арыйбыккыт хас чыһылаҕаллы буолары уонна сэргээбит дьоннор бу эн мастер-класскар хаһан кэлэн үөрэниэхтэрин сөбүй? Симэххэ хүрбэт үөт чыылаа баскыһыанньаҕа мин мастер-клаһым болар онно кэлэн үөрэниэххитин син бээбит бээҕит платьеҕа лоскуйдарын аҕалыаххытын син эбэтэр бу мииттэн ылыаххытын син Тиэппитим кудутүөдөн сантиметр таҥас барар атылаһар буллаххытына. Бу выставка арылынна хүрбэ чыылаҕа, хүрбэ тоҕус чыылаа диэри буолар. Кэлин, көрүүн, сэргээн. Саха ииһин маанытын манна кэлэҥҥитчэ илэ хараххытынан эһиги сыаналыаххытын сөп. Кыһыҥҥы даҕаны буктаах соннор бааллар, сайыҥҥы сайын сөрүүҥҥэ кэтиллэр эмиэ сон арааһа баар. Ону таһынан бэргэһэ, сэлээппэ эмиэ араас көрүҥнэр манна ыйанан тураллар дии. Онон саха далбар хотуттара тикпит мааны таҥастарын, оҥоһуктарын кэлиҥ, көрүҥ уонна бу быыстапкаҕа сылдьан биэҕитигэр саҥаны арыныҥ диэхпитин баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр, манан саха хатаабата суох биэрии бүгүҥҥү үлэтин түмүктүүр биһиги биэриибитин көрбүт, сэҥээрбит дьоммутугар махтанабыт уонна бэйэҕит сөбүлүүр дьарыктаах буолуҥ, бу илиитинэн үлэлиир киһи наар толкуйдуур, айар-тутар дьоҕура сайдар. Көрсүөххэ диэри.